Moni nonse, takulandirani ku channel yathu. Lero tikubweretserani nkhani yakuya kwambiri ya moyo ndi ulendo wa Eli Njuchi. Iyi ndi nkhani yachisoni, kutaya komanso kulimba mtima. Mu documentary iyi tikambirana zambiri, ndipo zambiri mwa izo zikhala zokhuza tsiku la ngozi, malo omwe zinachitikira, momwe zinamukhudzira, komanso tsiku ndi malo omwe anabwerera kuyimba. Koma kuti tidziwe zonsezi, chonde khalani pomwepo, ndipo langa dzina ndi lomwe lija, Mike Thompson. Ku Malawi, dziko lodzadza ndi nyimbo ndi chikhalidwe, panali gulu la chinyamata lomwe linkayenda ndi maloto. Koma pa tsiku lina ulendo umenewo unatsanduka chisoni, ngozi yomwe inasintha moyo wa mmodzi, Eli Njuchi. Asanakhale ndi dzina lodziwika, Eli Njuchi anali mmodzi mwa achinyamata omwe ankakhulupirira kuti nyimbo zingasinthe moyo. Pamodzi ndi anzake a gulu la The Hive, ankayenda m'misewu ndi masiteji akufuna kupambana. Ndipo maloto awo anali aakulu, tsogolo lawo linkaoneka lowala ndithu. Kenako linafika tsiku lomwe silidzayiwalika moyo wa Eli Njuchi. Pa ulendo kudusa mdera la Ntcheu ku pulogalamu yokachita mayimbidwe mu mzinda wa Lilongwe, nkuti tsikuli lidali pa 26 December, chochitika china chinachitika ndipo chinali chimodzi mwa zinthu zosayembekezereka m'moyo mwa Eli Njuchi. Ngozi yoopsa yomwe inasokoneza chilichonse, yomwe malingana ndi malipoti imaonesa kunena kuti idali nthawi ya madzulo kapena kuti nthawi ya usiku. Ena mwa mamembala a The Hive sanabwererenso amoyo, ngakhale kunyumba adachoka ali amoyo, ndipo ndikukhulupirira kuti pochoka kunyumba adakwanisa kukhala ndi nthawi yokhala pansi ndi ma families awo, kuwaudza kuti mayi komanso ana, ndikuchoka ndithu, ndikupita kukasaka zimene timayenereka ife zizititumikira tsiku ndi tsiku. Koma zomvetsa chisoni ndi zonena kuti sanakwanisenso kubwerera momwe anachokera ku nyumba kwawo. Imfa inabwera mwadzidzidzi, ndipo mukulankhula kwa Eli Njuchi adafotokoza kuti sadakhulupirire ndipo zinali ngati loto loyipa limene ankaona ngati zili kutulo ndipo zikuchitika ngati sanadzuke nkomwe. Koma ndithu pakutha pa nthawi komanso masiku ndi sabata ndi miyezi, adafika pomakhulupiriradi kuti anzake amusiya. Koma m'mbuyomu samamvesesabe chifukwa chinali chimodzi mwa zinthu zopweteka m'moyo mwake. Kwa Eli Njuchi izi sizinali nkhani yokha, koma zinali kutaya anzake, abale, anthu omwe ankagawana nawo maloto ake okhuza kupambana kwawo. Pambuyo pa ngozi, mawu ake anachepa, masiteji anakhala wopanda iye. Kwa miyezi ingapo, yomwe imayerekezedwa kuti ndi miyezi 3 kapena kuti 3 months, Eli Njuchi wakhala asakuyimba. Ndipo mukulankhula kwake adafotokoza kuti ankamva ngati sangathenso kubwerera, ndipo chisoni chinakhala gawo limodzi la moyo wake. Nthawi zonse ankaoneka mmodzi mwa anthu osasangalala, amene kukondwa kwake kunali kutali ndithu chifukwa cha chisoni chimene chidakuta moyo wake kamba ka imfa ya anzake omwe adakhala nawo mu nyengo zovuta ngakhalenso zabwino ndithu. Tikukamba maka mu nkhani ya music, chiyambi chakuyenda mophochokaphochoka maka kumbali ya zoyimbayimba kufikira pamene inu ndi ine tidadziwa kuti kuli Eli Njuchi. Koma anzake okula nawo komanso othandizana nawo ndi omudzutsa akamagwa, chidawagwera chinthu chomvetsa chisoni, imfa idawatenga. Kotero ndi zomvetsetseka ndithu kuona Eli akuchita chiganizo chosiya kuonekera mu nyimbo, kuyambira ku stage komanso ku studio, ngakhalenso pa media, pamene tsamba lake la mchezo la pa Facebook lidaleka kupereka ma update a Eli Njuchi komanso kuyikapo profile imene idali ndi tanthauzo lalikulu. Kwa omwe tidakwanisa kudzungulira ndi kuona pa tsamba la mchezo la Eli Njuchi, padali profile yomwe idali ndi makaka a black okhaokha, kusonyeza chisoni komanso kuda nkhawa kumene kudakuta mkati mwa mtima wake. Ndipo funso lalikulu limene ankadzifunsa lidali lonena kuti, kodi munthu angabwerere bwanji atataya zonse? Kodi nyimbo zingapitirire popanda omwe anayamba limodzi? Mafunso amenewa anali mkati mwa iye tsiku ndi tsiku, ndipo izi zinali kumupanga kusowa yankho lenileni la funso limeneli. Ndipo kenaka anapangano chisankho atatha kuunguzaunguza komanso kumvesesa kunena kuti mmoyo uno sitingakumane ndi zokoma nthawi zonse, ndipo zokhumudwitsa ndizo zoyembekezekanso kudza mu njira yathu ngakhale tikukhumba zabwino mmoyo uno. Ngakhale maloto athu timafuna titachita bwino, komano timayenereka timvesesenso kuti mkati mwa ulendo pali zokhumudwitsa zina zomwe zimaonesa ngati ulendonso sungapitirire. Ndipo iye atatha kukhala pansi ndi kumvesesa zonsezi, chisankho chobwereranso chinadza mkati mwa mtima mwake, ndipo adatsimikizika kufikira pamene dzulo limene ndi pa April adaonekera ku stage tsopano akuchita zoyimbayimba, ndipo show yake inasonkhanitsa anthu ambirimbiri, ndipo malo omwe adayimbawo anadzadza ndi anthu, anthu omwe sanayiwale. Ndipo m'mawu awo adafotokoza kuti tinamupasa mphamvu chifukwa tinamukonda, ngakhale mantha analipo iye anayima ndipo anayimba, zimene zinaperekanso chimwemwe kwa omutsatira kapena kuti mafans omwe amasatira nyimbo zake Eli Njuchi. Pambuyo pakubwerera kwa Eli Njuchi, ananena mawu osavuta komanso mwamphamvu. Adati, anthu andilimbikitsa mkati mwa mtima, ndipo ndili wothokoza aliyense amene anali nane pa nthawi yachisoni. Ndipo m'mawu ake iye adapitiriza kunena kuti akulonjeza kuti nyimbo zatsopano zikhale zikutulukanso, ndipo ntchito zambiri zikhale zikubwereranso, komanso abwerenso ndi mphamvu zina zatsopano. Nkhani ya Eli Njuchi si ya nyimbo zokha, koma ndi nkhani ya moyo yomwe ikukhuza magawo osiyanasiyana, monga kutaya abwenzi amene wakhalira nawo mu seko yakuvutika kwake, komanso tikuonamo kupirira kumene kunadza atatha kulandira chinthu chokhumudwitsa mmoyo wake, ndiponso tikuona chinthu china chimene ndikubwerera, chimene ndi chiganizo chomwe chadza atatha kukhumudwa, komano ataona kunena kuti kukhumudwaku sikungabwerese kapena kusintha chilichonse, m'malo mwake wachita chiganizo chobwerera pa ground kuti aonetsere komanso kuchita ntchito za msangulutso zimene anthu adamudzolowera nazo. Mu mdima wachisoni nthawi zina pamabwera kuwala. Awa ndi mawu komanso statement imene idakhala ikudzungulira mkati mwa mtima wake, komanso ndi kumupatsa chilimbikiso chonena kuti abwerere ku music ndi kukachita zamayimbidwe zimene anthu adazisowa, maka ku brand yake ya Eli Njuchi. Eli Njuchi ndi chitsanzo chakulimba mtima, ndipo zomwe iye waonesa ndi chimodzi mwa zinthu zimene anthu ena amayenera atengerepo phunziro. Koma ndimafuna ndidziwe kuti kodi inu mukuganiza bwanji za nkhani imeneyi? Kodi mukuyilandira bwanji nkhani yakubwereranso kwa Eli Njuchi mu music, kumene watsowa ndithu wakanthawi kuchokera mu December kufikira lero lino pano pa 5 April? Eli Njuchi watsimikizirano kunena kuti mtundu wa Malawi uyembekezere nyimbo zapamwamba komanso msangulutso onse umene adakhala akuwona ayembekezere kuti ubwereranso, ndipo chimwemwe chonse chimene chimadza chifukwa cha nyimbo zake chikhalenso chikubwerera ku mtundu wa Amalawi. So ine ndimafuna ndidziwe komanso kumva zambiri kuti inu mwayilandira bwanji nkhaniyi kudzera mu comment section, ndipo maganizo anu ndi olandirika pa nkhaniyi, komanso timve kuti inu mukutipo chani zokhuza nkhani ya Eli Njuchi yemwe adatsowa ndithu mwakanthawi pakatipa. Ndipo ine wanuwanu wa nthawi zonse, Mike Thompson, apa ndipo ndafika pamapeto pa nkhani yanga yomwe ndinakukonzerani mtsiku la lero. Koma musayiwale kuchita like komanso subscribe ngati mukuonera pa YouTube. Ngati ndi pa Facebook, musayiwalenso kuchita like komanso comment ndi kuchitanso share kuti wena athe kuonera za nkhani imeneyi. Ndipo munali ndine wanuwanu wa nthawi zonse, Mike Thompson. Bye.